Көрүҥ эрэ бу, 1931 сыллаахха оҥоһуллубут үс кэпиэйкэ. Бу манньыаты эдэр ыаллар Мария, Андрей Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ Бүлүү өрүстэн булбуттар. Киэһэ үлэ чааһын кэннэ эдэр ыаллар өрүскэ дьаарбайа, балыктыы өрүскэ түспүттэр. Ол сылдьан Андрей ууга туох эрэ кылабычыйарын көрбүт. Бастакы булан бараммын те уон хоккобойтой майхытары булу диэн аабыт. Хостоон бараммын көрбүтүм башы даҕаны 35 сыллааҕы буолартан хадар дьиктиргэ анаат. Аны туран физика да быһыытынан ынырык дьикти дии. Тимир эбитэ буоллар тимирэн хаалыы эбитэ буолуо. Ну тимирбэххэ хатпыт диччи үйэ тухары диэбиккэ дии. Сотору уже бу алта сылынан 100 сыла буолар. Уонна ырыппыта. Ол оннуката гравий буолан хайаабатах быһылах. Бу мантыката гравий дии. Үйэ кэриҥэ саастаах алтан харчы. Хайдах маннык өр өҥүн-дьүһүнүн сүтэрбэккэ, тимирэн хаалбакка сытара дьикти. Хаһыын эрэ, ким эрэ ууга бырахпыт, ол эбэтэр алҕаска түһэрбит кэпиэйкэтэ буолуо ээ. Бу манньыат суолтатын, сыанатын нумизмат Банис Дмитрий Ивановка көрдөрдүбүт. Бу буоллаҕына сэдэх дьиҥэ. Булбуттара үчүгэй, оттон бу маны булан иһэринэн ыраастыахха наада, патиналаах тугун. Хэп бу өр сытан бу хараарбыт биллэн турар. Өссө бу туруга бэтэринэн дии. Дьэбин иин дэлбисиэччи. Аха дойду иһитин хаҕана иннинээҕи бөссө колхозтааһын иин хаҕана. Төрдөн 5000-тан 60 000-га кырата хоккуобайынан хэп. Андреевтар бу алтан булумньуну соргу бэлиэтэ диэн билгэлииллэр. Кинилэр билигин улахан маҕаһыын тутта сылдьалларыгар бэйэтэ хоруй курдук буолла. Би буоллаҕына бэйэбит өрүсүрдүөр олоробут эп. Ол иһин буоллаҕына наар маннык туох эрэ ыарахан или махтанар түгэннээх буоллахпытына күүспүт биһи өрүспүтүттэн эбэбиттэн ылабыт эп. Миигин ыл диэбиттии маннык тахсан кэлбиттэ би олус үөрдүбүт. Оны олох хөхтүбүт эп. Бу буоллаҕына биһиэхэ үөһэттэн маннык знак кэллэ диэн. Дальше барын, хайдын бу күүс көмө диэн эп. Ол иһин бу маны биһиги дьаһдьахпыт. Уонна олорор уулуссам Пролетарскай. Оноруобун эбит бу Пролетарскай диэн туохтаах суруктаах. 1931 сыллаах манньыаты булуу үс суолталаах. Онтон биирдэстэрэ өбүгэлэр алгыстара. Оннук буоллун. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар нэһилиэгэ. Хостон таһардым.